Oh, ära kadunud, mul ei ole seda. Ja kui see siit sellega, et sa rääkisid. Jah, kui siin üle piiriga, vaja soo purra tuleb vanast Nõukogu Liidust, vana tuleb luureja, tuleb Lõuna-Korea luureja. Aga pool neli tuli minu juurde keevitada kohe. Okei, võtame. Mitu tänne on Ameerika liitlased viis juurde? Seal on sama palju kui neid osakondi. No, või neid. Jah. Jah, palju on. Oh, need on seal muudavad ka. Vahepeal tegid, teab mis asja, vahepeal tegid nendest viisnurkadest. Tegid kõikist nendest viisnurkadest kokku omakorda pentagrammi. Ja nüüdki lipp oli vahepeal Ameerikal. Ja siis tahavad suured panna siin uskuma, et nad teevad, ma ei tea, mida nad teevad seda.